الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja aiyó Allah tabarak wa taalar toufik loi onorar muúntu házir ói giyé. Kessú de asé onorare elómdar ókkolor hál haliyot onorare buzái diyum buli añí acá gorír. Ar Rohingya koum de asé ehón zulumor akéri kenarar mazé foóñsi giyé goi de hísabe kessú koumor de asé elómdaror namor de asé ki nam hoó, héilla koumor háin ókkol nizor gaththíre de asé gul gorí de asé, baár decór mazé zaiyaré, baár decór mazé zaiyaré cánti hásil goríya elómdar ókkolor kessú hálotor uore hotá hoiyúm buli onorare acá gorá zar. Honókkan golot faile ar Rohingya koumor bái boin maf gorí diba buli acá gorá zar. Aijja óilde 29 tarík, 7 mac, 2025. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, ekká gorí fúni sai. Yián te ekkán bidiyo kilífor mazé ya, bidiyo kilífor mazé asé ki nam hoó diba Doktor Taher hoóra. Doktor Taher loiyaré ar uggúa bái loiyaré de asé kessú intarviu goillé de ya. Duniyar hál haliyotor mazé. Hé silsilar mazé kessú onorare de asé elómdaror hákikot onorare zanai diyum buli acá gorír. Te ehón hotár tarár programor mazé Doktor Taheror adde ar uggúa báiyor programor mazé Doktor Taher báiye hoódde, ze zeçé faháçe zogói, ze zeçé faháçe zogói. Saiyó ya. Ekkán bála zagar nam dóriyaré hoór, ze zeçé faháçe hoódde zogói. Añí ekkán sual gorídde, añár elómdar bái loiyaré manúic aikká for buli hoór, eçé fonná tonná dui tin zagat foijjé en hoór, fonná tonná foráiyo buli hoór. Tóile añí ekkán Doktor Taher sáfottí aró elómdar bái aindótti de asé, añí ekkán sual gorídde ki buli hoilé, ó mor bái ain, onorá bammar hamani háiyaré, yá bái boinaindor hamani háiyaré, yá faijja aijjar hamani háiyaré, onorá de fonná de foillá. Fori baade zar zar gaththí tete gul goríyaré, nize duk gorí gaththí bandíleo baindó, koumoré mariyaré gaththí bandíleo baindó, zettí ettí gaththí gul goríyaré onorá cántir decór mazé cánti hásil goríbolla duré duré giyógoi. Ehón onorá cántit fori giyógoi. Koumor ki hálot? Koum hoddúr tobá borbadi de híyan onorá dekór. Yar baade yó onorá koumoré thaniyaré tulí noloórar. Kiyólla nizor mouka zehón hásil ói giyé goi, nizor kamiyabi, nizor de asé cánti zottót hásil ói giyé goi, onorá elómdar ókkole ar de asé nizor koumolla sukór faní nofusór, nizor koumolla sukór faní nofélor, nizor koumor sukór faníre bonno gorór. Tóile iín onorár zimmadari accíl ki no accíl de? Elóm foré de bana nizor gaththí gul goríbolla noóto. Elóm foré de nizor de asé ki hoó fuziyain falibólla noóto. Fura koumoré bukot bazái loiyaré, fura koumor de asé hádem boniyaré, fura koumor de asé hédmotgar boniyaré, de asé ki nam hoó, koumor bútore tákon, koumor fúañti tákon, koumor duk dorótore nizor uore hañdót lon, koumor hál haliyótore saásita gorón, koumor de asé zai zulúmore de asé ki nam hoó, gair koumottí difá gorón, yián na elómdaror zimmadari mor bái ain. Tóile añár bái Doktor Taher sábore añí yián hoitó saidde, ehón añára keéngorí onorár dóilla de asé gaththí gul gorí dáiyum moi. Añára tó akéri kenarat fori giyí goi. Tó añára hodún akéri kenarat fori giyí goi de manúic, onorá hoórir añáráre, ze zikká fañikká dogói, ze zikká fañikká dogói, yá añárattú hañi maribár bolod nái. Ná gaat rotbol asé, ná de asé uggúa hañi mariyaré, de asé ki nam hoó, hóssa goríbolla uggúa thiañ asé. Tó thiañ yó nái de óile, manúic ínor rotbol hótom ói giyói de óile, tó ela manúic ínoré onorá hoórir, onorá de lainot ói giyógoi. Zedún elómdar bái ain baár decót asó, koumor elómdar bái ain, koumor mufakkirin bái ain, Koumoré demak do, koumoré suk do, koumoré dase ki nam hoó, basai lo mor báiyain. Allaye no dóribo né onoráre? Ehón koum to fúñçot bazi giyé goi. E koumoré basai loon nan onorár uore foroz ain no né? Tóile onorá kamiyab ói giyó goi bóliyaré, onorá cánti hásil gorí faijjó bóliyaré, onorá koumoré fithi táile gom óibo né ze? Onorár gaththí onorá zehón gul gorí félaiyó, ehón koumoré hoódde ze zikká fán kiyá zagói, kiyólla zai tákoi. Onorá elómo foijjó de óile, thiañ foicá yó gaththí gul gorí faijjó de óile, onorá na zai faijjó. Te koumottú elómo nái de óile, koumottú thiañ foicá nái de óile, koum dase zulumot ahéri kenarat fori giyé goi de óile, tóile e koum ibá hañ maribár, agor ibár zugan asé né ze? Doktor Taher sábore hoó zade ziya, onorá zedún Ruáingga koumor elómdar ókkol, doktor ókkol asó, onorá nizor koumolla bóli sukór faní félo, lour fúça félo, gamor fúça félo, koumoré basai loibolla bóli onorá janmal kurbani goró, koumor difá goró, báiyain. Koumor difá gorón nan elómdaror zimmadari. Koumor difá gorón nan elómdaror uore wajib. Kiyólla elómdare zeddur deké, elómdare zeddur gorí fare, be elómdare heddur gorí no fare báiyain. Tóile bidiyo kilip gánor mazé one beca beci hotá hoóide dehá zar. Jazakallah hair. Lekin nizor koumolla bóliyaré, nizor dórmolla bóliyaré, nizor wotónolla bóliyaré, nizor wotónot góliyaré, nizor dase piyara woton Arkanot góliyaré, onorá elómdar ókkol dase beggúne ham gorón nan onorár uore foroz ain, onorár uore zimmadari. Kiyólla koumor dase ki nam hoó súani óilde koumor elómdar. Koume súan sára dase ekkán, zodi samman ekkán dase ki nam hoó, doijjar mazé solodde óile, súan sára óile híyan bála ói zagói. To koumor súani óilde, koumor dheraibar óilde, koumor keften óilde, koumor elómdar. To elómdare zodi dase dec bidecot zaiyaré, dece bidece zaiyaré zodi luwai táke de óile, dece bidece zaiyaré zodi dase ki nam hoó izzot, dase cánti hásil goríyaré boóri de óile, koum híba bála ói no zaibo né ze? Kiyólla súan sára kesti híyan no solibó, súan sára zaáñs híyan no solibó, mor báiyain, bála ói zaibó goi. Tohón tolla bóliyaré zedún añára doktor Taher bái, ar lóti loiyaré, aró zedún elómdar asó, koumor dini duniyai elóm, dini elóm, zeto dhilla elómdar asó báiyain, onorá koumor dase ki nam hoó, samban dhufi zaibo erottu óiye mor báiyain, koumor dase hámaha súani bono, koumor dheraibar bono mor báiyain, iín dase ki nam hoó, añára tin dhil ói duwa. Hoóde fañçáiye bot boçár, hoóde boóne bot boçár, hoóde fañçá señçóiyo no fúner. Ada bana dase yián no wa, elómdar mani, e dase ki nam hoó leidhari aññí loiyum, thiañr buñda aññí loiyum, baade faite tabbe goríyum, yián no to, iín bicí niros maincór ham. Bolazuri leidhar kolon, bolazuri dase thiañr buñda, dase koumottí mariyaré thiañr buñda ola bonon, baade faite tabbe goron, iín insánor ham no báiyain. Iín bicí niros maincór ham, bicí nahál komzur, obus maincór ham. Maincé sét feler de no ni? Ruáingga koumor elómdaroré sét feler, sét feler. Kiyólla? Niros ham dóri boriye. Elóm mani bicí uñca. Elóme duniyaré foór goré, elóme koumoré izzot ola bana, elóme koumoré dase ki nam hoó, cántit foóñsa, elóme dase koumor dase ki nam hoó, yare koumor dase ki nam hoó, cúndororé, koumor dase ki nam hoó, koumoré cúndor goré, koumoré izzot ola bana, elóme, elómor zoriya beca beci dase kamiyabi asé mor báiyain, elómor zoriya duniyar kamiyabi yó, ahérator kamiyabi yó mor báiyain, elómor zoriya duniyar torki yó, ahérator torki yó mor báiyain. Tóile aijja añárar elómdar ókkol dase ki nam hoó, nozoriya hóra fúnor zoriya, añárar bus, obus ónor zoriya, añára ki dóri félaiyi? Keéngorí koumoré mariyaré thiañr buñda ola óiyum, keéngorí dase ki nam hoó, begairoti leidhar boniyum, keéngorí faite dase Mog Bormar terroristor tabbe boniyum. Ó mor báiyain, iín no, iínottí toba goró, elómdar báiyain, iínottí toba goró. Ehón saiddiya nozoriya beggín héndilla. Aññí leidhar, aññí leidhar, tuáñre maincé no saá, tuñí kiyólla leidhar, leidhar gorór hán na? Tuñí ki engori koumoré mariyaré háiyaré dase ki nam hoó, engori koumoré dase jenosaid gorór, zulum gorór hán na? Tuáñr thiañ híin loi, koumoré mari háiye de thiañ híin loi tuñí koboror mazé cánti faiba né? Kiyamotor mazé Allar dórattú basi faribá né? Jahannam haça no foribó háram thiañ híin loi. Tóile tuñí de asé engorí kaferor sáñte zaiyaré, Mog Bormar terroristor sáñte zaiyaré, nizor koumoré zulum kiyólla gorór? Tuñí de asé zalemor, de asé ducmonor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Tuñí uggwá elomdar manúic, bála manúic. Te tuñí demak asé de manúic, elom asé de manúic, tuáñttú suk asé de manúic, tuñí buzonor manúic, baade yó tuñí ducmonor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Iín to bicí niroc ham. Uggwá elomdar manúic, uggwá demak ola manúic, suk ola manúic, endilla uggwá manúic zodi ducmonor sáñte mazé zadde óile, ducmonor sáñte mazé tar zindigi haçai féladde óile, ducmonor sáñte mazé tákiyaré nizor koumoré zulum goredde óile, manúic íbaré elomdar hoó zaibo né ze? Manúic íbaré akolmon hoó zaibo né ze? Manúic íbaré insán hoó zaibo né ze? Tóile héndilla bola zururi zodi, aññí lidar, aññí lidar, zendilla ehón fathi banara belgol ói giyé goi, te fathi bana mar ói giyé goi. Iín fathi banadde no, koumoré entecár goríyaré, koumoré hoñcori diyaré, dóngco gorí féladde ze. Kiyólla koum bekuf ói giyé goi, koume uggwá elomdar hén hoilé mottor bicí de asé tuli rakíbo. Tar mazé kiyólla koumottú elóm nái, elóm nái de hísabe uggwá elómdar hén hoilé koume izzot goré. Mogor elómdar híbaye koum híbaré ki gorér? Gaththí bóri loi zubala banaiyaré híbaré de asé ki nam, hosorar gaththí banai, ammái fung banaiyaré de asé ki gorér? Dóngco gorí féler. Hosorar gaththít bóriyaré híbaré hálak gorí féler koum híbaré. Honnúaye? Ó elómdar ubáye. Tohón tola buli mor bái ain, añárar elómdaror sóic fíkira bicí golotor mazé. Doktor Taher sáb, onora ijtimai fíkira goró, ijtimai báfo, ijtimai nozoriyar mazé aiyó, koumor bála nozoriyar mazé aiyó, mor bái ain. Onora ebbe itta feçolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Duwá uggwá fuzzí falibolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Tétolla onora elóm foijjó de híin onolla no. Onor din Islamolla, onor dórmolla, onor hókolla, onor koumolla. Elóm no foré de, hítara fuzzí ain bicí cúndor gorí faladde no ni, tuañ goródde no ni, mor bái ain. Toi elóm mani hámaha nizolla no, añáre tonká denne, añáre beton denne, añáre tolob denne, aññí ende fúzi no fonná, héen hoiyaré gomra fíkira goríyaré, zodi koumoré mari háibolla kiyal goijjó de óile, bola zuri de asé ki nam hoó, becórom lidar bointo saódde óile, honó ottóma kamiyab ói no faribá mor bái ain. Tohón tola mor bái ain, ijtimai nozoriya goró, ijtimai fíkira goró, ijtimai báfor mazé aiyó mor bái ain. Boún zon gorí, ziyán añára ham gorí, híyanor mazé añárar kamiyabi asé de. Tétolla buli añára solla suluk mazé, ham doridir mazé aiyí mor bái ain, añára enforazi ham no gorí. Aññí lidar, añár thiañr buñda, aññí tabbe, e tinnán jinis añárattú háram gorí fela foribó. Tabbegiri, lidargiri, háram thiañr buñda. E tinnán cizottú zodi añára háram gorí felaiyí de óile, toi añárar kamiyabir rasta kúlibo de, Allaye dibo de. Hotá buzó né ze mor bái ain? Toi aññí acá gorí de añár elómdar bái ain, onora e añár hotágin fúniyaré, aññí uggwá nahál komzur gunágar manúic, lekin añár koum hótom ói zargói de dekír, akéri kenarat foóñsi giyói de dekír. Kiyólla? Onora elómdaror báfa golot nozoriya, elómdaror buzá golot nozoriya, elómdaror buzá golot ki ze? Thiañr buñdalla lalsí, onorattí lidarilla bicí lalsí, fathi banaiyaré, koumoré bekuf banaiyaré, mari hónor mazé onorár bicí lalsí, tabbegirir mazé onorár becá bicí lalsí, síba mata no buzíyaré, de asé ki nam hoó, ducmonor sáidor mazé zaiyaré, nizor koumoré dóngco gorár mazé onorá bout age. Tohón tola buli iín beggín golot, beggín golot. Iínottú tubu ilallah goríyaré, toba istigfar goríyaré, nizor koumor jomhuror mazé tákiyaré, nizor koumor nozoriyar uore, nizor koumor de asé ki nam hoó, ijtimai koulor uore onorá ham goríba buliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair.